Open. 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 Stígvél. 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 Umferð. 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 Morgunmat. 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 Lágt. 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 Glóm. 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 Höfðingja. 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 Kýr. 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 Dóttir. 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 Snerta. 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 Opin. Opin. Stígvél. Stígvél. Umferð. Umferð. Morgunmat. Morgunmat. Lágt. Lágt. Glóm. Glóm. Höfðingja. Höfðingja. Kýr. Kýr. Dóttir. Dóttir. Snerta. Snerta. Deyja. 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 Hönd. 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 Nautakjöt. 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 Skrifa. Skrifa. Skrifa.
Skrifa. Leika. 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 Gott. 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 Tilfinning. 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 Strokleður. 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 Rautt. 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 Baka. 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 Deja. Deja. Hönd. Hönd. Nautakjöt. Nautakjöt. Skrifa. Skrifa. Leika. Leika. Gott. Gott. Tilfinning. Tilfinning. Strokleður. Strokleður. Rautt. Rautt. Baka. Baka. Höggva. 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 Eldrús. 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 Pet. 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 Taska. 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 Koma. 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 Ríkur. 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 Klukka. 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 Kanína. Kanína.
Kanina. Kanina. Fátækur. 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 Fyrirgefðu. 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 Höggva. Höggva. Eldhús. Eldhús. Beitt. Beitt. Taska. Taska. Koma. Koma. Ríkur. Ríkur. Klukka. Klukka. Kanína. Kanína. Fátækur. Fátækur. Fyrirgefðu. Fyrirgefðu. Vatn. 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 Telja. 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 Era. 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 Lesa. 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 Pipar. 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 Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Kjúklingur. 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 Klæðast. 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 Mjög. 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 Afsökun. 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 Vatn. Vatn. Telja. Telja. Era.
Era. Lesa. Lesa. Pipar. Pipar. Eldi bardagamaður. Eldi bardagamaður. Kjúklingur. Kjúklingur. Klæðast. Klæðast. Mjög. Mjög. Afsökun. Afsökun. Njóta. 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 I. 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 Sulta. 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 Grætt. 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 Erfitt. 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 Reiðhjól. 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 Velja. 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 Selja. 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 Lexia. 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 Rannsók. Njóta. Í. Sulta. Sulta. Grætt. Grætt. Erfitt. Erfitt. Reiðhjól. Reiðhjól. Velja. Velja. Selja. Selja. Lexia. Lexia. Rannsók. Rannsók.
Hamingjusöm. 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 Svínakjöt. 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 Þyrstur. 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 Kennari. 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 Út. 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 Finna. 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 Taka. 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 Vinnur. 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 Kvolpur. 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 Dýr. Dýr. Hamingjusöm. Hamingjusöm. Svínakjöt. Svínakjöt. Þyrstur. Þyrstur. Kennari. Kennari. Út. Út. Finna. Finna. Taka. Taka. Vinnur. Vinnur. Hvolpur. Hvolpur. Hvenar. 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 Blæs. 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 Seja. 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 Tilstaðar. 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 Læra. Læra. Læra.
Læra. Köttur. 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 Þunnt. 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 Brauð. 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 Vinna. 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 Tönn. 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 Hvenar. Hvenar. Blæs. Blæs. Segja. Segja. Tilstaðar. Tilstaðar. Læra. Læra. Köttur. Köttur. Þunnt. Þunnt. Brauð. Brauð. Vinna. Vinna. Tönn. Tönn. Hlaupa. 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 Ljótt. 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 Drepa. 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 Öga. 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 Svín. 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 Fein. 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 Slæmt. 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 Tannlæknir. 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 Pennaveski. Pennaveski.
Pennaveski. Pennaveski. Sonur. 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 Hlaupa. Hlaupa. Ljótt. Ljótt. Drepa. Drepa. Auga. Auga. Svín. Svín. Fein. Fein. Slæmt. Slæmt. Tannlæknir. Tannlæknir. Pennaveski. Pennaveski. Sonur. Sonur. Hrópa. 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 Tau. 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 Starf. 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 Nota. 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 Traga. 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 Penta. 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 Pjött. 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 Líkami. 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 Óhreint. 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 Hringja. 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 Hrópa. Hrópa. Tá. Tá. Starf. Starf. Nota. Nota. Draga.
Draga. Benda. Benda. Björn. Björn. Líkami. Líkami. Óhreint. Óhreint. Hringja. Hringja. Veður. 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 Hattur. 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 Stemma. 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 Teikna. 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 Lof. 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 Två. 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 Kära. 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 Setja. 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 Litur. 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 Hægur. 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 Veður. Veður. Hattur. Hattur. Stemma. Stemma. Teikna. Teikna. Lof. Lof. Þvo. Þvo. Kæra. Kæra. Setja. Setja. Litur. Litur. Hægur. Hægur. Drykkur. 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 Drykkur.
Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Skóla framboð. Stutt. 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 Mála. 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 Ömmu. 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 Blár. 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 Líta út. Líta út. Líta út. Líta út. Spyrja. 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 Froskur. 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 Synda. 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 Drykkur. Drykkur. Skólaframboð. Skólaframboð. Stutt. Stutt. Mála. Mála. Ömmu. Ömmu. Blár. Blár. Líta út. Líta út. Spyrja. Spyrja. Froskur. Froskur. Synda. Synda. Skera. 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 Hugsa. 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 Refur. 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 Hata. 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 Vaksa. Vaksa. Vaksa.
Vaksa. Gera. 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 Leva. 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 Chova. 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 Sokkar. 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 Sætur. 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 Skera. Skera. Hugsa. Hugsa. Refur. Refur. Hata. Hata. Vaksa. Vaksa. Gera. Gera. Lifa. Lifa. Sjóða. Sjóða. Sokkar. Sokkar. Sætur. Sætur. Fljótur. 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 Tala. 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 Ungur. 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 Badminton. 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 Loki. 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 Lögreglumaður. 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 Andlit. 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 Byrja. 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 Ganga. Ganga.
Ganga. Ganga. Hlusta. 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 Fljótur. Fljótur. Tala. Tala. Ungur. Ungur. Badminton. Badminton. Loki. Loki. Lögreglumaður. Lögreglumaður. Andlit. Andlit. Byrja. Byrja. Ganga. Ganga. Hlusta. Hlusta. Þykkt. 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 Senda. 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 Hníf. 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 Veikur. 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 Stórt. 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 Fjölskylda. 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 Foreldrar. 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 Háls. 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 Maga. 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 Svaraðu. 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 Þykkt. Þykkt. Senda. Senda. Hníf. Hníf. Veikur. Veikur. Stórt.
Stort. Fjölskylda. Fjölskylda. Foreldrar. Foreldrar. Háls. Háls. Maga. Maga. Svaraðu. Svaraðu. Grænmeti. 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 Sterkur. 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 Fiskur. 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 Reiður. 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 Rétt. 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 Tvöl. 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 Nammi. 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 Vilt. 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 Armur. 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 Fullur. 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 Grænmeti. Grænmeti. Sterkur. Sterkur. Fiskur. Fiskur. Reiður. Reiður. Rétt. Rétt. Tvöl. Tvöl. Nammi. Nammi. Vilt. Vilt. Armur. Armur. Fullur. Fullur. Nemandi. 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 Nemandi.
Pítu. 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 Brjóta. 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 Kaupa. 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 Blása. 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 Hádegismatur. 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 Hundur. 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 Hæð. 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 Black. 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 Rætt. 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 Nemandi. Nemandi. Pítu. Pítu. Brjóta. Brjóta. Kaupa. Kaupa. Blása. Blása. Hádegismatur. Hádegismatur. Hundur. Hundur. Hæð. Hæð. Black. Black. Rætt. Rætt. Saltur. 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 Heimsækja. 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 Bæði. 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 Stóraðir. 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 Fjólublátt. Fjólublátt. Fjólublátt.
Fjólublátt. Borða. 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 Skór. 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 Mjólk. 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 Þörf. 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 Kannski. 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 Saltur. Saltur. Heimsækja. Heimsækja. Bæði. Bæði. Stóraðir. Stóraðir. Fjólublátt. Fjólublátt. Borða. Borða. Skór. Skór. Mjólk. Mjólk. Þörf. Þörf. Kannski. Kannski. Önd. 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 Glíantur. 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 Skipta um. Skipta um. Skipta um. Skipta um. Standa. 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 Þurft. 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 Faðir. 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 Snákur. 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 Örugt. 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 Halda. Halda.
Halda. Halda. Samloka. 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 Önd. Önd. Klíantur. Klíantur. Skipta um. Skipta um. Standa. Standa. Þurft. Þurft. Faðir. Faðir. Snákur. Snákur. Örugt. Örugt. Halda. Halda. Samloka. Samloka. Bera. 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 Póstur. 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 Elda. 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 Finnst. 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 Mús. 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 Skæri. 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 Gaffall. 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 Jakka. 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 Sova. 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 Sykur. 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 Bera. Bera. Póstur. Póstur. Elda. Elda. Finnst. Finnst. Mús.
Mús. Skæri. Skæri. Gaffall. Gaffall. Jakka. Jakka. Sofa. Sofa. Sykur. Sykur. Ýta. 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 Fótbolta. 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 Dýragarðinum. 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 Gamall. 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 Gráta. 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 Kvöldmatur. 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 Hava. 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 Takk. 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 Pils. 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 Geitur. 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 Ýta. Ýta. Fótbolta. Fótbolta. Dýragarðinum. Dýragarðinum. Gamall. Gamall. Gráta. Gráta. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Hafa. Hafa. Takk. Takk. Pils. Pils. Geitur. Geitur. Au. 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 Au.
Syngja. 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 Ódýr. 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 Hittast. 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 Dapur. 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 Reina. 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 Minnisbók. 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 Borga. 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 Hreint. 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 Gefa. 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 Á. Á. Syngja. Syngja. Ódýr. Ódýr. Hittast. Hittast. Dapur. Dapur. Reina. Reina. Minnisbók. Minnisbók. Borga. Borga. Hreint. Hreint. Gefa. Gefa. Bitur. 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 Fluga. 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 Svangur. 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 Hrísgrjón. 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 Hár. Hár. Hár.
Hár. Hjúkrunarfræðingur. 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 Dyrnar. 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 Athuga. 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 Hlátur. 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 Höfrungur. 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 Bitur. Bitur. Fluga. Fluga. Svangur. Svangur. Hrísgrjón. Hrísgrjón. Hár. Hár. Hjúkrunarfræðingur. Hjúkrunarfræðingur. Dyrnar. Dyrnar. Athuga. Athuga. Hlátur. Hlátur. Höfrungur. Höfrungur. Fara. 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 Sett. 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 Frábært. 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 Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Aftur á bak. Bros. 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 Blöytur. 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 Horfa á. Horfa á. Horfa á. Horfa á. Hringur. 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 Grár. Grár.
Grár. Grár. Lítill. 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 Fara. Fara. Sett. Sett. Frábært. Frábært. Aftur á bak. Aftur á bak. Bros. Bros. Blautur. Blautur. Horfa á. Horfa á. Hringur. Hringur. Grár. Grár. Lítill. Lítill. Dýrst. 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 Olboa. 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 Loka. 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 Einsog. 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 Krít. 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 Auðvelt. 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 Skirtu. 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 Eftir. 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 Fótur. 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 Kaldur. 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 Dýrst. Dýrst. Olboa. Olboa. Loka. Loka. Einsog. Einsog. Krít.
Krít. Auðvelt. Auðvelt. Skirtu. Skirtu. Eftir. Eftir. Fótur. Fótur. Kaldur. Kaldur. Fingur. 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 Gott. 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 Kennslustofunni. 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 Ein. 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 Skilja. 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 Öxl. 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 Þans. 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 Busta. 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 Bjóða. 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 Á bak við. Á bak við. Á bak við. Á bak við. Fingur. Fingur. Gott. Gott. Kennslustofunni. Kennslustofunni. Ein. Ein. Skilja. Skilja. Öxl. Öxl. Þans. Þans. Busta. Busta. Bjóða. Bjóða. Á bak við. Á bak við. Ítla. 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 Ítla.
Með. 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 Yfir. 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 Vé. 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 Nef. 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 Hætt. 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 Matur. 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 Íþróttir. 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 Hoppa. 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 Nu. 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 Illa. Illa. Með. Með. Yfir. Yfir. Vé. Vé. Nef. Nef. Hætt. Hætt. Matur. Matur. Íþróttir. Íþróttir. Hoppa. Hoppa. Nú. Nú. Fiskur. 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 Falleg. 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 Sjá. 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 Í kring. Í kring. Í kring. Í kring. Tígristýr. Tígristýr. Tígristýr.
Tígristýr. Skýjað. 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 Kenna. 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 Fylgja. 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 Von. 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 Snúa. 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 Fiskur. Fiskur. Falleg. Falleg. Sjá. Sjá. Í kring. Í kring. Tígristýr. Tígristýr. Skýjað. Skýjað. Kenna. Kenna. Fylgja. Fylgja. Von. Von. Snúa. Snúa. Flytja. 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 Læknir. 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 Hvíld. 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 Sitja. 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 Fíl. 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 Meir. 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 Fjarverandi. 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 Ást. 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 Segðu. Segðu.
Sögðu. Sögðu. Frænka. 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 Flytja. Flytja. Læknir. Læknir. Hvíld. Hvíld. Sitja. Sitja. Fíl. Fíl. Maur. Maur. Fjarverandi. Fjarverandi. Ást. Ást. Sögðu. Sögðu. Frænka. Frænka. Grípa. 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 Steikja. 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 Lána. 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 Móðir. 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 Niður. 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 Frænti. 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 Gult. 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 Para. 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 Hvar. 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 Fylla. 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 Grípa. Grípa. Steikja. Steikja. Lána. Lána. Móðir. Móðir. Niður.
Neður. Frændi. Frændi. Gult. Gult. Bara. Bara. Hvar. Hvar. Fylla. Fylla. Lím. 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 Munni. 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 Draumur. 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 Fá. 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 Pinta. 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 Brut. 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 Sina. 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 Skrifborð. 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 Súr. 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 Svartur. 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 Lím. Lím. Munni. Munni. Draumur. Draumur. Fá. Fá. Binda. Binda. Brút. Brút. Sína. Sína. Skrifborð. Skrifborð. Súr. Súr. Svartur. Svartur. Hestur. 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 Hestur.
Kartöflu. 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 Teningar. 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 Klára. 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 Ljón. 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 Föt. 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 Kalt. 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 Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Fara framhjá. Langt. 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 Aftur. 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 Hestur. Hestur. Kartöflu. Kartöflu. Teningar. Teningar. Klára. Klára. Ljón. Ljón. Föt. Föt. Kalt. Kalt. Fara framhjá. Fara framhjá. Langt. Langt. Aftur. Aftur. Áhyggjur. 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 Breyting. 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 Ungfrú. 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 Bók. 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 Brjósti. Brjósti. Brjósti.
Brjósti. Falla. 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 Hjálp. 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 Stöðva. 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 Stól. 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 Buxur. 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 Áhyggjur. Áhyggjur. Breyting. Breyting. Ungfrú. Ungfrú. Bók. Bók. Brjósti. Brjósti. Falla. Falla. Hjálp. Hjálp. Stöðva. Stöðva. Stól. Stól. Buxur. Buxur.